Na·a 40,000 ba 50,000-ni laptop-ko ra·na tangka dongjaoba jajengnibe, 40,000-niko 15,000 ba 15,000 man·enga. Brena gita call ba WhatsApp ka·bo. Na·simangni namnikgipa bike aro scooty-ni showroom-ko Tura Dakopgreo gital kuliaha. Freng Yamaha showroom-oniko brebo aro miksonganiko chu·sokate kusiniko man·gen. Tangka chu·onge dongjaoba na·a down payment dake ra·na man·aigen. Booking-na WhatsApp ba call ka·bo. Mukrosong obosta ong·chakgipa biapara Assam a·dokni ning·ao sagakanenba, Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarmani aganani ja·man, Meghalaya a·dokni Deputy Chief Minister Prestone Tynsong aganchakanirangko on·angskana. Simsanggri JSMC unit-ko mijal salni bako a·bachengate on·angaha. Meghalaya a·doko lak 90-ni guerangko ra·sekna man·aha. Saksa IIM student ba chatro, Old Ringai chibimao sripenba sina gita nangaha. Assam a·doko question paper leak ong·gipani bidingo Assam a·doko jegalni jing·atanirangko nikna gita a·bachenga. Bi·sa saksani Guwahati songjinmani chibima damsao sigimin manggisiko nikna gita man·enga. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alsalni skanggipa koborangna, koborangko na·simang salantian ia A·chik Koboraniko knasona gita man·enga. Koborangko an·ching da·o joljol knaengskana. Mukrosong jean West Karbi Anglongni ning·ao sagakanenba, Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarma, Assam Assembly session-ni somoio mijal salni bako paragataha. Ianike Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarmani ia a·sel ong·chakgipa biap Mukrosongara West Karbi Anglongni biapsa ga·aka ine a·kange agananirangko rakani ja·mano Meghalaya a·dokni Deputy Chief Minister Prestone Tynsongba ia obostani bidingo talatanirangko dakskaha. Anga an·tangde Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarmani ianigipa kattarangko knasona gita kraaniko nikjachim, animingba maikai ua ianike Mukroni gimin tol·e agana gita pa·aha. Aro ian Meghalaya a·dokni ning·ao ga·akgipasa ong·achim inenba ua koborna aganangskaha. Prestone Tynsongni aganani gitade, ian Assam aro Meghalaya a·dokni simarigipa biaprang ong·chimota, animingba ia biapde Meghalaya a·dokni ning·aosa ga·aka inenba ua koborna aganangskaha. A·dok damgnian ia obostani bidingo agangrikna gita nangkuenga. Maina a·dok damgnini gisepon ian ma·sisretgrikani dongengakon inenba ua koborna aganangaha. Ia Mukrosongo songnok a·chakgipa manderangan ia biapni an·tangtangko Meghalaya a·dokni a·sa ine a·kanganirangko dakenchimoba, maini giminsa uandake a·kangaha inenba sing·doanirangko dakenga. Jaintia Student Union, JSU-ni dilgipa ianike talatanirangko on·enga. Assamni Minister Himanta Biswa Sarmani indake agananira namen ra·chakna man·gijani ong·a, aro a·dok damgnini gisepo golmalrangko ra·bana gita joton ka·ani gitasan ong·a inenba aganangaha. Ia Mukrosongara Jaintia Hills Autonomous District Council-ni ning·ao ga·akgipa biaprangsa ong·a inenba ua talatanirangko on·angskachim. Garoland State Movement Committee jean a·doko Garolandna dabi dilenggipa ong·a inenba an·tangtangko a·kange ra·gipa dolrang ong·achim. Uamang mijal salni bako Garoland State Movement Committee-ni unit-ko Simsanggreo songe donangaha. Ia Simsanggre zone-o kamrangko ka·na gita seoka man·gipa dilgiparangara Chairman-na Jundar Bolwari Marak, Co-chairman-na Nathaniel Cheran Momin, General Secretary-na Salves Mongsrang, Assistant General Secretary-na Martin Sangma, Chief Organizing Secretary-na Jamseng Sangma, Organizing Secretary-na Christpat Sangma, Publicity Secretary-na Salman Dawa Sangma, Information and Public Relations Secretary Tandit Marak, Accountant cum Treasurer-na Hawat Agdok Sangma ong·a. Ia seoka man·gipa dilgiparangan ia East Garo Hills a·jao ia dolrangko dilangna gita sienga inenba koborna u·iataha. JSMC dolrang bang·bata biaprangon an·tangtang unit-rangko kulienba a·dokna namgnirangko sokatna kam ka·enga inenba dingtang dingtang biaprango a·kange aganenga. Aro uamang Garolandna dakgrikdilgipa dolba ong·a inenba an·ching knasona gita man·gen. Jean pangna bilsian New Delhi songjinmao Garolandna ku·rang on·anirangko an·ching knasona gita man·engachim. Nang·ni sabisiko na·a sana tangka dongjaoba jajengnibe, nang·ni sabisiko na·a MHIS card-chin Narayana Hospital sana man·aigen. Nang·ni sabisiko sana gita ka·mong on·enggipa number-ona call ka·bo. A·dokni namgnina bang·bata namgnirangko chinga sokatna kamrangko ka·enga, bang·bata cha·bok risianirangko chinga bon·atna kam ka·enga inenba, baramansa somoirangoba uamang an·tangtang a·kange ra·anirangko nikna gita man·aha. Executive member-na seokako man·gipa manderangara Naseng Marak, Sengsmut Marak, Lucky S Sangma, Achina Koksi M Sangma, Rutinbat M Sangma ong·a. Ia tom·aniko ong·atani somoio Boson M Sangma baksana gipin dilgiparangba ia tom·anio bakko ra·na gita re·baha, jeni jakchin uamang iako songe donangaha. Meghalaya dokni bang·bata a·bachengsokanirangko knasona gita man·engon mijalsalni bako mangmangsan Damsa East Jaintia Hills a·jani biaponiko a·bachengsokatna senggipa guerangko ra·sekna man·engaha. Ia ra·sekna man·gimin guerangara lak 90 damni ong·a inenba Border Security Force BSF dolrang mijalsalni bako wetaha. Uamang ia garirangko jean Bangladesh a·song simari sepanggipa gita salangiachim ia gari bolsako dondikataha. Aro ia gariko dondikate a·misan ianirangko rakon ia gario gate salangenggipa guerangko bang·en ra·sekna man·jok inenba police officer-rang aganengaha. Bangladesh a·songoniko mongsongbate India a·songona guerangko palsokatna ching·gipa manderangko da·o nikpatna gita man·enga. Maina simari dolrangode bang·bata changon iandake a·bachengsogipa manderangsa dongbata inenba koborna aganengaha. Ia ra·sekna man·gimin lak 90-ni guerangko Custom Department-na pakwataha aro niam gita ja·kurangko re·e kamrangko ka·na gita a·bachengjok inenba aganengaha. Border guard-rangsa ia sepango donggipa biaprang gita a·bachengsokatna senggipa guerangko ia biaponiko ra·sekna gita man·achim. Ia obostao jak donggipa sakgni manderangko Karimganj a·jaoniko rim·na gita man·aha, je manderangan niam grikenba ia guerangko ra·baengachim. Ia gue baksana ia rim·a man·gipa manderangko Umkiang Police Station-ona pakwate on·ajok inenba police officer-rang aganengaha. Bangladesh a·songni simarirango iandake guerangko a·bachengsokatanisan ong·aigija, bang·bata dingtang dingtang bosturangkoba Bangladesh a·songni simarirangoniko salanti gita daken rim·na gita man·skengachim. Election ong·atna skang skang mongsongbate ia biaprangonikoba Bangladesh border simarirangoniko rim·na man·batanirangko an·ching knasona gita man·aha. Iandake ong·genchimoba da·ode, election-rang matchotahanigimin, duty-rang komiahanigimin, bang·bata rim·na man·anirangkon knasona gita man·ani komiangaha. Minggipin kobor, saksa bilsi 24-san ong·kuenggipa mande saksa jean IIM student ba chatro ong·achim, ia mande Old Ringai chibimao auani somio sina gita nangaha. Jeon ua chi jrona changja inenba koboro uiatanirangko on·engachim. Ia obostani gimin talatani gitade ia obostan South West Khasi Hills a·jani Mawthing songo damsa biapo Nature Pool-o ia aumiting somoisa ianigipa obostako chagrongna gita nangachim. Ia biapara namen auchakna gita namen biap namgipa ong·a, jean feet 20 mangde ia biapara chu·a inenba koborna uiatangaha. Iandake ning·tugipa chirango auani somio auronggijagipa manderangde simsakna nangchongmota inenba koborna uiataha. Je obostan mijal pringni 10 bajimangni gisepo ong·jok inenba koborna uiataha. Ua an·tangni ripeng sakbonga baksa ia biapo au niksona inenba re·angaha. Iani ja·mansa tanggitik ia obostako chagrongna gita nangskachim. Ia mandeni sripe sia ja·man ia mandeko naljokatna gita Fire and Emergency Service-ko ia biapona okamataha. Jeon ia biapona sokangna konta 2-mang somoirangko nangjok inenba koborna uiataha. Ia biapo napsimgipa mandeko antamni 4 bajiosa ra·ongkatna gita cholrangko man·jok inenba noktangni manderang aganengaha. Sigimin manggisiko niam gita porikka ra·na gita post mortem ka·na gita watataha. Iani ja·mansa noktangni manderangna manggisiko pakwate on·ajok inenba koborna aganengaha. Assam a·doko HSLC porikkani science subject-ni question paper leak ong·gipani bidingo bang·bata manderangan da·o jegalek agananirangko nikna gita man·enga. Assam a·doko da·o miting budget session-ko ong·atengachim, iandake assembly session-ni somoio ia SEBA-ni question paper leak ong·gipani bidingo agangrikanirangko dakna ine ra·baani somoio speaker-ni jechakani ja·mansa ianigipa obostarangkoba jegale jingjatanirangkoba protest ka·anirangko rama sorokrango knasona gita man·skengachim. Maikai ia HSLC science question paper-ara leak ong·na gita nangachim ia obostani bidingo ja·kurangko re·na gita nangchongmota aro niam gita kamrangko ka·na nanga inenba raken dabinirangko dakaha. Ia obostani bidingo chanchirimanirangko dakna ine ra·bagipa dolara Leader of Opposition Debabrata Saikia minggipa ong·a. Jeon uamangni agangrikanirangko dakna gita am·ani somoio on·jani giminsa uamang jegale jingjatanirangko dakna gita a·bachengachim. Ia obostani bidingo agangrikanirangko dakchenggijade, maming dakeba iako namedake sandina gita man·jaoba, namgipa ja·kurangko re·na man·jawa inenba, opposition dilgipa mijalsani bako aganangskaha. Iani giminsa uamang rama sorokona re·baenba, jegale jingjatanirangko dakna gita a·bachengachim. ASU-ni Chhatra Mukti Sangram Samiti, CMSS aro AAP dolrangba Guwahati songjinmao re·ongkate jegale agananirangko dakenga. Minggipin kobor, Assam a·dokni dingtang dingtang bakrango mande a·sel ong·e sianirangko knasona gita man·engon, mejal salni bako mangmangsan Guwahati songjinmani ISBT sepango donggipa Bahini chibimao bi·sa saksani sigimin manggisiko nikna man·engaha. Ia bi·sani manggisi bal boe dongako chinga nikna gita man·aha. Iani ja·mansa chinga Golchuk police-rangna badi ka·doangahaba uiatjok ineba koborna uiataha. Ia manggisira sani bi·sachim, da·o dipet ma·sina gita man·kuja. Ian so·ote galama ma chio man·pakbajajima, ia obostani bidingode chinga name dake ma·sina gita man·kuja. Maina bi·sani be·eno maming doka satani, maming saknaanirangko chinrangko nikna man·ani dongja ineba koborna uiataha. Ia bi·sani siani gimin police department-rang ianike talatanirangko on·aha. Ian so·otgipade ong·janaba donga, inebangba chio au·miting somoisa, haide ia bi·sako man·pakatnaba donga ineba koborna uiataha. Da·salni skanggipa koborrangko knatimsoa sakgni pilakko mitela. Adita somoion ja·man na·simangna gnigipa koborrangko ia channel-o parakatgen. Pilakko mitela.